Gel de hailla Sirikam bagenor mazé Mema Muslim uggúa burá manúicoré cíngor fua uggúaye súri mari mari félaiyé dé héndilla bídiyo uggúa tuáñra lof faiyé dé tákibo. Mabla yían ódde Ruáingar uore tulí dedde héndilla kessú aññí dekír, héndilla lof fair. Te étolla añára Ruáinga ókkole zani faribólla, zani farilé na mati faribó, juab di faribó, étolla uá zani faribólla bóliyore aññí kessú mabla yíanor babute Ruáinga loi honó baza nai de yían tuáñrare buzái dibolla aiccí. Gel de hailla 16 tarík raitor 9 yáto 10 baijjé dé hétun ótiriya uggúa burá manúic, íba bicí gom manúic, gom manúic óiliyo íba foñre miyale íba hátkana faní taní thane. Goto hailiya yó íba lamar mazé boóiyoré thaniyóre góror uore uiththé goi dé hén thaimot cíngor fua híba hítara górot mazé bát kurabi háde. Tará tará afosor mazé hondilla hálot óiye hoódde yían tará duní zone zanibó dé. Tará tará iyáre maramari óigiyoi goi. Maramari óiyoré cíngor fua uaye e burá Mema Muslim mamu híbare súri mariyóre añti iddo niyalai di félaiyé. Íte dár goi dé thaimor mazé ar uggúa sin foriso óit fare, íte dase oñlito saiyé dé hére, taré yó uggúa dase mari di félaiyé dé hére, tai yó gali óiye. Mabla yían Ruáinga loi kessú taalukot nái. Aññí nize bade mabla yían fúniyoré zaga yíanot zai manúicuáre mari félaiyé dé yíanoré nosaílam. Añáttu dase mora saibólla héddur háic nuaiyé. Toi zibá niki súri háiye íba lamar mazé aiyóre, hospital zaibólla bóliyore gari tari entezar goródde thaimot aññí nize bade bídiyo goijjí. Ítarattún olfo addán hotábattir iddo fusár goijjí dé asé. ဘာဖြစ်လို့ထိုးတာလဲ။ မသိဘူး။ သူကဟိုကောင်နဲ့ရန်ဖြစ်ကြတော့သူလာတာ။ သူဖုန်းဆက်ပြီးခေါ်တော့သူလာတော့သူကသူ့သူကထိုးတာ။ Ere molai aiccé, cina aiccé, fisóttu fulicó aiccé. Mabla yían loiyóre Ruáinga loi honó torikattú baza nái, honó dhákottú baza nái. Toi baza nai de yían iyór mazé asé dé Mema Muslim ókkole yó hoi fare, ítara yó Ruáingare baza no de. Ere social mediar mazé content create goré dé hodukkún Mema Muslim ókkole mabla yíanoré dase óde óde Ruáingar fiçor uore tuli der. Hítarar baddada biri honódin molai hotár mazé honókkan post no leké. E mabla yíanoré burá manúic zibá Mema Muslim moijjé, cíngor fuaye mariyóre duñr diyé, e mabla yíanoré Ruáinga Ruáinga maramari diyé buli hoiyóre molai hotár mazé lekér. Ítara ki añárar sofororé tes gorédde, náki ar keén gorédde? Malaysiar mazé Ruáingaye zedúkkun hosúr nogoré, yíattún aró bicí hosúr gorédde íin óiye dé kafiya. Aññí Ruáinga óiyi buli Ruáingalla thanidde noó. Yían beggúne zane, e kafiya ibá hondilla birbijja de yían. Ítararé entú mana goillé oçá hottú zagói, héntu mana goillé eçá hottú zagói. Gal sibi dóille fun mate, fun sibi dóille gal mate. Beggúne zane yían. Tarfore yó tarár hosúr añára óde óde cufai rakí di. Añárar koumor uore zedúkkun elzam ókkol aiyér, tará hosúr goijjé dé híinor sáza añárar koumor uore aiyér dé bicí asé. Tarfore dó añára taráre naforot goillé eggúa gom noóibo, tará eggúa koum, héen hoiyóre añára kessú nohói táki. Aziya zaniyoré, fúniyoré, siniyoré zodi tarár koume goijjé dé yían óde óde Ruáingar fundor mazé baza dito soódde óite gile, añáráttu yala kafiyaye honnót ager, honnót muter, honnót keén gorér, íin añára sailé tuli di nofaríya. Añára ki bekuf de né? Añáráttu ki suk nái de né? Añára íin ó gorí fari. Tarfore yó nogorí dé bái. Bicí ohoman aizar goi añáttun. Boddac nuaiyér dé. Keéngorí boddac goittám? Malaysiar mazé Ruáinga koumoré eéngorí sef faladde thaimor mazé ítara aijjó foijjonto zodi Ruáingar fisali eri nodóre héen goillé, e Ruáingar tará goríyoré Ruáingar uore tuli diya íba bon nogorér héen goillé, añáráttu keén gorá foribó? Sabut gorá foribó né añáráttun? Ei sóiya, iín hone gorédde sóiya? Fotór mazé kurá háçi háçiyoré eéngorí beser diya, iín Ruáinga noó ya, héen hoiyá na añáráttu bídiyo gorí gorí dahá foribó. Ei dekón né fotór mazé, iyór mazé malo beser, iyór mazé bátor randí hára, iín kafiya ya, héen hoiyá na añáráttu Malaysiar koumoré dahá foribó dé toó. Thaim íba aiyér fán laiya. Héndilla de bazi ól. Ítara ódor mazé baiyone besibó, mulaye besibó, iyór mazé ekku moto górot no zaibó, iyór mazé randí bade hábela. Yían Malaysia. Malaysiar mazé híin molaye dei no fare. Ítara héndilla héndilla ham goríbo, UN card asé de yíanolla ítararé Ruáinga hoibó. Hosúr gún beggún añárar uore, elzam gún beggún añárar uore, bonnai gún beggún añárar uore. Iín hotókkal soitam koum ibár. Kessúkkan hoilé feñc gorí uçíbo. Añáráttun iín midiyar maiddóme añárar zimma añáráttu adai gorá foribó fánlla. Tuáñra ki hoó? Ítara goródde hosúr iín Malaysiar oinno oinno koume zani fare fán añáráttu ki tulíyoré dahá foribó? Ar náki añáráttu eddúr mazé nize mari táka foribó? Tuáñra komentor mazé lekí aiccó mor báiyain ókkol. Ze manúiccúa moijjé añáttu íballa fet furer, íbaré aññí mamu dhaki. Toi íba uggúa gom manúic, cída manúic, fóñre miyale thane uá. Koum beggún ki añára Ruáinga loi fúan gorí faijjúm niya? Añára Ruáingattú de héndilla thanilé íba bicí hóraf hoi añára. Ítarattúne hátkana thane de íin hóraf noó. Toi zendilla óibo, manúiccúa Gom manúic, añáráre báina táina hoó, añárár loi dháke mikká, añára yían mazé, lamar mazé zaiyóre, hálot tanóre tazara gorí sailam de manúic íba. Toi ar uggúa manúic gári óiye. Manúic ólla añáttu fet furer. Manúic cúa meman Muslim. Ruáingga noók, añáráttu fet fura foribó. Manúic uggúa duk faiyé hoilé. Fet fura foribó mani endilla noó de ki, hosúr yían Ruáingga no goríyore Ruáinggare bazai di boi táker. Manúic íba to Ruáingga noó, íba to meman Muslim. Aññí yó molai hotár mazé cúndor goríyore zodi mabela yíanore buzái dile ehón farira. Toi añárar bútore hodukkún Ruáingga ókkol asé. Molai hotá hoilé añáre dóri loi zaiyóre CID re gosá dibolla saá, buki amanot gosá dibo. Keén goittám bazi óla. Añárar Malaysiar mazé lidar ókkol bicí asé to, nizam mari así bazi ól. Háir, dua goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.